Kedamtang Paipai niphai 11 Diphu rongsopi Ru Semsonsing Ingti Memorial Park athengno ASDC, KSA lapen KNCA asong atum chelangpet pen son thom aputhak erset pungset kachesong kedeng. Labangso kachesong ahut ASDC asong japo mate ASDC asong along kongchunbang Jotson Bey pen kaningje ponke, pini netum kachesong kedeng pon nangkok lake son thom aputhak alam. Kechengsi Article 244A implement serak nangji lapen adoi ahoi aputhak lapen Manipur alongri along lapu-an soluk sodak aphi BJP asorkar atum kangsai dunji aputhak. Kedamtang apor mate BJP asong atum sorkar vangve ako netum BJP asong mate BJP party jongsi sorkar kangni lote Article 244A nangkapachun pilo pusi Karbi Anglong kevang ahut prekjam BJP asong japo atum chechak pon. Bonta haidet aphi sorkar ingni longlok aphi ta nangpangsamri. Nonke Delhi, Guwahati, Dispur lapen Diphu Karbi Anglong along ta BJP atumsi kecharilo. Bonta Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan kepanongpi Article 244A non anta nangpapleng pipe. Lasi laso apot Article 244A nangpapleng pivek nangpo pusi Union Home Minister Amit Shah aphan panongsi Karbi Anglong DC arideng pinpur alo pajir ponlo pusi ningje pon. Lasonsi lapu KSA asong japo pen kaningje ponthu ke BJP asong atum sorkar ingni longle ako Dokmoka along Rajnath Singh kevang ahut netum jongsi sorkar kangni lote Article 244A ke implement detpo pusi chechak tekanglo. Lason thakthaksi West Karbi Anglong Kheroni along LK Advani kevang ahut sitame netum asorkar kachari longlote Article 244A kapachunlo matha nangnelo pusi lamchak chipi pon. Bonsitame nonke lahai alamchak chetenedet pusi pherangke athengno ningje pon. News Desk Report, Hamren Abirta. Ladak Semsonsing Ingti, Ru Semsonsing Ingti amar beri along chesong pon nangkok lamthe kesonlo je non Indian Parliament along monsoon session dobomlo. Lasi bangso laso monsoon session along itum autonomous state ke-create ponji aphansi nelitum pressure piponlo. Athema alang bangso autonomous state abang Article 244A ke kedamtang an tame nelitum aphan chipi, mane a provision ave pensi ason pathe pathe bomlo. Lasonsi kedamtang UPDS atum tame isi angdeng kalo MoS asonsi tok thekjolo. Lapen thu songklok atum tame MoS si part 2 la chisi tok thekjolo tame autonomous state ke non pilok paplengdedet. Kepaplengdedet kopi alamthe, kopi pu latum akesung do. Latum ave, lake kesung ke ave pulo nelitum abangke, athema labangso kesung ave pu alamthe abangke hala Sixth Schedule paragraph 20 part 1 along toklo hadak ke jongsi Karbi Anglong NC latum aphan autonomous state Article 244 labangso create je ninghang pulote dak labangso provision along pen pi-un pu hadak si tokdak dokoklo. Pulote kepi-un alamthe ave. Si sitame latum pime pu ahormu abangke chini. Tame si politics si nangpachobei bom. Pime pu ahormu chinisi latum kedamtang tame non jasemet kedamtang Congress atum ta pachobei dolo. Ha 1969 ahut ta itum APHLC nangpachobei dolo. Lapen non BJP atum ta nangpachobeilo. Non BJP nangpachobei pu alamthe abangke nahai ta neli than ponlo je kosonlo labangso dak itum Karbi Anglong Autonomous Council along BJP atum government nangchari rengko kosonlo itum bithi. Pina itum theklongji je dak along itum small state agenda do BJP along ke. Pu hasi itum pachethang pulo Diphu rongsopi along tok hetlo. Laso pensi pinan ke itum BJP along kacherapdun atum ta dolo. Lapen ke hala BJP along General Secretary House dobom ahut Tapir Gao alang tame tokjir sulo nelitum alongsi government vanglo pote autonomous state abang itum chingvaipo. Rajnath Singh kevang ahut tame Dokmoka vang tame autonomous state abangke nelitum a government kevanglo te nelitum mathapo. Lasonsi LK Advani Kheroni vang asong songjapo atum BJP kaprek kaprek vanglo. Sa laso nangchechaklo autonomous state po. Jongsi latum pi-un-e pu dak laso kachechak ta bida nangji. Ajano si politics lo, politics si chepahai aphan pu pahai mene. Sitame hadak ke kepahai aphan pusi ningdelo pu pahai mene. Sitame labangso ako ketok ra duduk itum Sixth Schedule paragraph 20 table 1 laso abang ketok adok autonomous state create un. Lasi labangso la-un pote nelitum nangpachobei nangne itum labangke autonomous state create non, ajoike lo itum abang implement lok cholo, lasi non parliament session along to MP tame itum pressure nangpo, lasi labangso kali pulote itum ajo ko-an ma ajur keding si an lo si itum autonomous state ke ke-create mate kelong aphan kesung dokokji. Pu alamthe abang ke non ta sungbomlo. Te non alang le tame, itum MP Horen Sing Bey tame labangso non sungsi som alamthe pon pasikdunsi itum labangso non kepachunji aphansi nelitum dak pen tame alangphan tame pressure kepilo itum kachot lapen kachuning nelitum labangso program dak pado lahelo. Union Home Minister aphan nangtum pinpur alo kumar dei si pajir. Oh, nelitum la ino no Home Minister Amit Shah aphan pajirji ta DC arideng si pajirpo, tame itum pajirpon pela. Laso aphansi lapen ke kepanong lor abang ke Home Minister aphanlo tame Chief Minister aphan la pipo. Dak ilitum Karbi Anglong CM aphan piji, MP lapen MLA do-an aphan piji. CM aphan abang ke, dak itum CM aphan abang ke state government pakroi nangpo, lapen Chief Minister abang ke Union government aphan pakroi nangpo. Lapen MP, MLA atum ta alangtum kopima labangso a-rule keple me atum an ke labangso ma state abang keple dun nangpo pusi itum MLA do-an aphan ta itum a-copy abang ke pilappo lahenlo. Isi pen langdamlo pulote non BJP atum ka khela ateng kote isi abang ke phere me do. Phere me do pu alamthe abang ke jon Manipur along isi khei khei charvo dobomlo. Khei khei charvo dobomlo, amatsi non pu tame hadak kepahamji aphan mathathe. Mathathe pu nangkoklo, theman ana jur keding aphi tame itum Prime Minister tame lamthe ningje dalo. Lapulote hadak kopi pusi itum matha nangkok, kopi pusi matha labangso kepahamji aphan mathadet. Tema hadak kheiso, kheiso atumsi chibong. Isi Manipuri abang ke Hindu Meitei, latumsi Meitei pulo, Hindu atum pulo, lapen ke hadak ke Kuki Zo laso bangso akhei atum. Amatsi labang ke ko-anlo maximum labangso akesung kepho abang Kuki Zo a-tribe atum. Lapulote hala abang ke isi schedule ba ST aso atum. Apotsi lahai aphan ST atum aphan ke isi latum nelitum abang ke hidden agenda BJP along ke athaksi pujong tam halatum aphan abang ke koson ma keber unji pu laso policy ke hidden agenda atum do. Apotsi halaso abang itum abang ke non ma ka nangkanghon kajimso pinsi pidia nangpo pu ahormu ke nelitum theklongle. Lasi pressure lapen itum halabangso political laso ma situation abang kapachiton theksi itum chun unji pusi neli matha. Karbi Anglong, Karbi Anglong arat atum Hemprek kenangvekpo, sitame labangso Hemprek kenang dak kaprek kaprek asong si kaprek jam si kenang, lasi labangso Hemprek lonai pute, harap nai pute nari apa tu? Lahenlo ilitum along non anta ke success un-e abang ke ajakong kave pu ahormu ke lata kalanglo. Ilitum ahoklo Hemprek abang ke Karbi Anglong kadokave arat tame ningjelo Hemprek anihang. Sitame labangso koson platform ba koson ba si klem nangji labangso ahormu abang ke matha abang medet. Sitame Karbi Anglong arat kadokave ta Hemprek ke aning hang pu amatsi mele issue si en detlo amatsi ningje nangkok pu ahormu chot sitame aning alo ahok hak peke Hemprek keklem nangpo pute kosonsi pressure pi koson ba si klem nangji. Lote ahormu abang along pen ke kachingno ba kachedan nangkokji. Pute halaso kachedan along abang ke alangtum aphan te kopine kimi atovar avedaji. Lote anke sitame halaso atovar kavedet bat isi alam. Non son inut BJP MP Horen Sing Bey pen thek dak CM pen thenglok Hemprek alam ekdom ajur chipidet. Pute alangtum abang ke alang jongjong amethang laso a-seat along abang ke kedangji aphan a-problem det tahai. Lasi ahormu abang ke latum laso-an ajur kepi nang keklem nang ahormu abang klemkle sitame Hemprek nangji pu ahormu abangsi itum ke rat aphan abang ke thanbom. Lasonsi theklong. Lasi lason abang ke chokchedetji mane ke neli appeal thulo, lapen kepina ahong than pen Hemprek kehang atum do, ahoklo, non son son kedamtang sitame itum theklonglo je, penang an abang ke opposition atum do-an tame akesung dolo, penang an abang ke isi bak latum aphan ajakong bobi nangnak pute central government pen isi be enforcement director ED atum pathaipo, CBI pathaipo, lason angdengsi opposition kesung do, laso kesung kachechak un-e virdetpo pu ahormu si latum chelang un-e dokok sitame latum isi unite isi latum ta Indian pu laso India pu latum alliance kamonai son thekdet apot, lason thekdet pulote itum dak Karbi Anglong tame ta penang an regional pu kachipudun ba social organization tame halabang matha dam uira labangso abang apor ke ining pen matha pensi labangso abang matha vek nai. Ma iphu pen matha rong pute lake kopine ta ale bilat pulo kopine pute labang klem thekdet tame ahok Hemprek aphan future nanglang ta ining pen matha klong kalang pu ahormu so matha kurlo pute unji pusi neli ning the.